achido ding nang ne. APHLC achido ding nang ne. APHLC long live. APHLC long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Khei achido ding nang ne. Khei achido ding nang ne. Ta choi te. Arlo, Muthade arong along lapen Muthade PS arlo, labangso meeting along itum. Lasi tong thina along itum kardom pejelo, kardom. Lasi non bangso, non labangso neng samjin pen apachari aphan neli, ilitum youth wing lo president Jivan Bera alangphan son parputilo. To, ito, neli, labangso pini, ladak Amreng Kothari Sena Palo, ado ahavar along, itum juju, ahin pen labangso na kapur pinton, labang komakon. Thekre ta neli, insan din pen, jadi pen, pen, neli, insan sini, lo, ladak. Lasi puthot, ilitum maya den laputa damthulang. Lasi non nangke itum puthot alun kachini aja itum puthot damthulang. Lasi neli itum sini itum, akai Nithia Son, Chinthong, Judhi, Amreng Agency Secretary along itum labangso alun kachini aja along kan si apor pilo. Hello, parian ma nangtum. Lasi non abang ilitum ingdeng hini angdeng along itum amei angdeng, lasi non abang itum alibi pachini. Lasi non abang itum alibi pachini angdeng abang lo. Aphrangsi, lasi itum alibi pachini pachini itum asar, Bhubaneswar Rongphar alangli kedamtang ilitum hanang MAC kini kena ka contest na karja pidun abang, lasi non alangphan kethor pen. Rat arong, atheng pachini sala phan pini dulu. Lapen non ingdeng hini, mane la, number hini abang ke ilitum along ASDC pen non akimi na APHLC along chepa-okdun ilitum asar. Alangli ASDC along top leader lo, lasi alangli ASDC a political party che sarang non, ilitum APHLC along nai alangli men lake Theningson Ronghang, 9 Amreng APHLC member. Alangli kethor ta rat nge pachini yang sekretary. Alangli non ASDC pen akimi mane nang join dun abang lo. Lapen non number kethom abang ke Tennyson Timung, alangli ke Congress a-top leader alangli ta. Alangli ta Congress a-political party che-isi ilitum along, thering ajo thai jok nangji pu. Akachesong lo nangkachingrumdun mate ardi nangpidun, ardi itum a-party along. Alang alam itum party along council kapangtang puji aphan alangli Congress pen che-isi alangli non akimi nangtum laso alangliphan non rat ange pachini yang alangliphan. Pilo. Party tu kok kami ilitum along. Kita dulu lapen. Lapen non abang ke neli ilitum a-9 Amreng along. Lapen non abang ilitum 9 Amreng along a, 9 Amreng CC along president sir Rajesh Phangcho alangliphan te, president sir alangliphan por pilo. Lapen non abang ke Lovely Well Hanse. Oh, Lovely Hanse, Organizing Secretary, 9 Amreng CC. Alangli ta rat ange. Ta rat ange, kethor pen pachini, pachini asar aphan por pi. Nangli mahang lo do sitame ladak. Tulisan Lovelin, Sir Lovelin Sonhanpo nangli mahang lo do sitame ladak. Asing kethe lo dak stage ason kevang ya sitame pachiningri lo. Ilitum nai Namreng along organizing secretary la. Riung le maka. Lalom sedo. Lalom sedo lang, lang matang ne. Lang kol tu nende. Malam kol tu nende. Paul Kro, lo ilitum nai Namreng along youth wing a vice, youth wing advisor, ilitum along Paul Kro alangliphan ta, rat along kachepachini pen, rat along kachepachini pen, poho pen karchunlo selo, apor pidang. Lapen non abang ilitum BD sir, pada ke sir, nai lo alangli nai Namreng along non APHLC non BD sir, Sir Morning Star Terang, alangliphan poho pen karchunji aphansi, nai pachiningri. Sir James Phangcho nai Namreng spokesperson, alangliphan tame poho pen karchunji aphansi pachiningri. Lapen non abang ke Assistant Secretary nai Namreng CC, Sir Hemari Hanse. Alangli ladak avedet lasi. Luang cho. Ada sini. Non lapu alangphan ta poho pen karchunji aphansi. Ini gero alangli Assistant Secretary nai Namreng, lapen non Waisong Terang, ilitum asar Waisong Terang, nai Namreng CC BD sir, mate advisor alangli tame rat angni kachepachini lapen poho pen karchunji aphan pachiningri. Anu. Non lapen non abang ke ilitum, non abang ilitum youth wing president Sir Jivan Dera, alangli ta non ithoi, alangphan kachidung po ta non ithoi rat angni pachini thuji aphan. Alangphan ta karjap pen. Lapen alangphan ta poho pen karchunji aphan. Lapen non Women Wing Vice President Monali Rongpharpi, alangphan ta rat angni kachepachini lapen dak rat angni kachepachini lapen poho pen karchunji aphan alangphan ta non apor pilo. Alangli Women Wing along President lo, Vice President lo. Lapen atumthu Women Wing, mate sarpimar atumthu Women Wing Secretary Tabitha Hansepi. Alangliphan seme rat ang. Alangli lo itum Women Wing along Secretary lo. Lapen non ilitum ahin, ilitum asar Joseph Milik alangli, BD sir alangliphan seme rat angno kethoi pen chepachini aphan sir aphan apor pilo. Lapen poho pen karchunji aphan ta itum pachiningri lo. Oh. Dak, yes, President, Sir Edward Timung alangli hok le mane nangli rat angno kethoi pen chepachini aphan si apor pi. Lapen poho pen ta karchunji aphan tang teman jeni. Dak PS along ilitum aphan nangkejapon acharipon kachepiluk nai lo, alangli thil pen, alang pen, alang jakong pen. Nelitum along, nelitum pini labangso amei kechun-i ta alangli dokok lasi. Alangliphan nelitum youth wing pen suri suri kardom mate nelitum choro akero pilo. Lapen lasi non aluhi kapachini angdeng pen nelitum Lasi non nelitum alanglitum along dress farewell ti alangli ta. APHLC member alangli ta rat athengno chepaklangji aphan sela aphan chiningri. Puhu pen Lasi nelitum aluhi pachini asai abang nelitum lang chengtong tokpo, lapen mulai lang puna tu pasi pasi po, keno nelitum asarang tong di karang kita. Lang lang bono nang ile der chot lo lang lang wiki ke theklong ke, alangliphan nelitum ning chethenei lapen kasor inai, lapen rat atum ketheklong kangtung, alangli. Arnam aphan social media la kape kape platform atum theklong lo sa nelitum non ason. Ingo bilang pen alangli lam kethan pu abang ke. Nai nam deng lo ba de chelang pon lasi pini first time ke lasi kachonghong pachiningri chethan. Alangli abang ke lasi nelitum aluhi pachini ang, aluhi kapachini angdeng abang nelitum asa kangton lo kardom. Choro lo, nelitum la youth wing along secretary alangli kahai aphan tame. Alangli abang ke mungkin than rong sama, nelitum la si puthot alangli pachini kurang po. Alangli helo Nathaniel Chenthong, alangli ladak nelitum Amreng constituency along youth wing along secretary akai, alangli tame rat hini pengai kami chini panglo. Lasi, aluhi pachini abang ke nelitum ako itu thunang ko temo pachini pon thunang. Lasi nelitum puthot akape akam ni abang nelitum mang dan nam thunang. Lasi non abang ke nelitum puthot aluhi pe, pini mai chopha alam pe nelitum puthot aju pon thunang. Neli abang neli abang nelitum abang ke pini labangso amei along kachobe mai chopha pon alamthe kapajai pon neli abang neli alangli. Pal Kro, nelitum Amreng constituency along youth wing along advisor alangli kahai aphansi, neli pen labangso rat mai chopha alamthe alangli aphan kethan nangji chini pon lo. Kardom. Lasi pini, dak pini, Muthade PS along itum nangkachingrum Karbi Solangdo arat khei apharman karjapji pu itum dak nangkachetong, nangkachingrum. Lasi aphrangsi neli korte muti, ingjir marli, bihek chihek, po phutung, pei phutung, kadokave korte ingjir do-an lapen meiphu achit abangso youth wing, Nai Amreng youth wing ameiphu lapen akongchunbang lapen itum kachepha pon aling sarpo sir ex itum achitoidun, sir Doreswar Rongphar lapen ama PS tin pen nangchetongdun ameiphu akongchunbang, kadokave chihek bihek, kadokave angton aphan neli APHLC kachesong akardom nangpajir-iklo. Kardom de ho. To lasi pini neliphan mei kepha alamthe si neliphan ipethan toilo. Lasi itum ke akhei mata Karbi akhei. Lapen ke asong mata itum ke khei kacharjapji asong. Jutang apangtangji aphan khei kepir si, khei kepir aphansi itum ke labangso asong along kedodun. Apot khei apangtangji aphan, jutang apangtangji aphan pulote elam eki pensi kecheng aphrang. Don atum hem pensi kechengji. Lasi itum mei meeting along an sita elam eki punon, bang akaprek akhei alam ke itum ke un-an pen ke kachepahailoji aphansi bor-i nangji. Lasi neli ke Nai Amreng youth wing along advisor lo. Puvoiphit sita thek-o nangpo lo, emethang alam, alam ke thek-o nangji. Kethek atum si BD sir ke kangvai. Sita kupulo le koson pen le alangtum chethan jong ponlok lo. Lasi only mei kepha alamthe kapangdakji ahut, akaprek alam pen kethapon, kanghui pon ta doji mane, lasi kechokche kele le an ke ipi alam aling don atum akesung lo. Bang alam thapon pepen ke kapepleng aphan sungkrung. Lasi labangso kechokche along an sita nangtum ya pon ide non pusi neli lamphang nangtum aphan ya chohang lo. Lasi nelitum pini tarik 29 Paipai 2022, dak Muthade APS along, nelitum labangso youth wing ahin pen labangso amei kedeng pon alamthe ke lapu-an don atum. Nelitum Amreng constituency along ke kapaphi atum, kachinine atum, areng kelok alam pen media pupu kelang longle atum do. Lasi pirthe kopilone kacheplang, chuning kacheplang ke aphi alam lo. Atum pini do plang ma hala abang si atum ke up to date ko areng kelok alam pen pu hala. Bor kelong dunde, birta kelong dunde, dolang. Lasi lahai itum thek kachesong along ahokpet alam pini penap alam ma. Labangso pirthe kacheplang alam kelongver atum, kethek kelongver atum, kachini pame atum nangkepethanji, nangkepe pu aputhaksi itum pini Central Committee ahin atum aphan akethe aphan chopha ponlo. Lasi itum arjudun pamelo nang lapen labangso karju pen itum pu arju pu pedet kot pu kali. Itum pu karju pen edon erap aphan than nangji. Kopisi pini itum dak karjudun long ma? Khei alam kopisi pini penap kacheplang ma? Pirthe along kopisi Karbi akhei atum kepho ma? Kopi akesung ma? Kopi apotsi itum labangso APHLC along kachepok-dun? Kopi apotsi itum Asar Angtong Ingti jo padap kehang? Lahai aputhak itum kachiniji aphan si nangtum chopha ponlo. Lapen hini abang ke nai Amreng along youth wing di Riso Nimso atum ahin pen itum pini ason amei kethe ke itum deng pon longle pin lang. Lasi pini ke kedeng chenglo. Lasi labangso nangchepangrumdun petji aphan, nangchepa-okdun petji aphan, kevang petji aphan, itum APHLC ahokpet kachesong, kopi song, lahai alamthe an pen kelongji aphan, akro alam, acho alam, atiri alam aphansi pini itum labangso amei itum deng ponlo. Lasi ake-ong athepi alam abang ke itum alungi chopha pon do, alanglitum ansi ladak alam long pon thupo. Mei kedeng alamthe ke neli aphansi than pon chotpo don atum. Kardom. Kunan ta papat pen labangso nangtum kitani nang pu jipu, lasi kitani tanggung kita dapat di bangkulo. Hello. Kardom kadokave aphanta, pini dak kachetong kadokave ke songjapo songjapi kedo-an aphan, lasi aphrangsi mei chari pon mei phu akehai. Lapen pini ladak kachetong, ilitum kedamtang kachetoidun ex candidate, lapen ilitum ladak klemrappet advisors akehai atum, lapen arnisi het ilitum asong along nangkachepa-okdun abangphu Cleaningson Ronghang lapen Tennyson Timung, alanglitum aphan sitame Aphrangsi alanglitum aphan seta kardom pajirlo, lapen kadokave pini dak kachetong kedo-an, kevan abangphu bangphi atum an aphan sitame neli ning aklong pen kardom. Aphrangsi nanglitum kadokave ta pajir thulo, kardom. Lasi neli lamthe kethan lapu ke kethek-o kali. Puvoiphit sitame apor nangtangkok pulote masapso thek-an, thekthe-an sitame than nangkok titi. Lasi aphrangsi abang ning arongpiklo, pini ladak youth wing atum pen kechengsi rat ameipi kebipon along la-an amonit kachetong abang ke ning arongpiklo, lapen ning ta ingsampiklo. Lasi isi ladak pini amei pen sitame ilitum chini, ilitum asong abang ke non ong nangtang onglo. Athe ilitum CC pen kachepatirpipon ahut sitame rat kachetong ongpikpik. Lapen pini ili thot sitame kechengsi ladak youth wing atum pen kachepatirpipon along sitame ilitum amuluk aphai abang ke dak ongpik lapen pini dak kachetong an abangphu bangphi atum ke lake khei apharman, longle apharman, karjap ning kehang abangphu bangphi atum saidelo pusi neli kadokave aphan sitame chinidam. Lapen ilitum a-constituency arlo akesung akeboi abang ke ilitum kedamtang anta kachechak tang longlo. Lasi non apor ahut nanglitum sitame lason nangkebardun pen itum aphan nangke-a pontang asong atum chokche pu ning chelar pen pini ladak lason nangkachetongdun, nangkachetongdun abangphu bangphi atum an aphan sitame isi abang ke kachoro kardom si neli pi ingtung. Athe ilitum sungpik laso a-constituency arlo ilitum methang si chechinilo, ko-an kesung ma, ko-an keboi ma ke. Lasi non abang ke lahai asong abang ke chokche pusi non khei apharman karjapvek asong, longri apharman karjapvek asong, emethang kelong nangji, aron ateng pen kachelong nangji. Ilitum keklem longji ason keklem long nangji. Lahai mathathe pen nanglitum sitame ladak APHLC asong along ilitum along nangke-apon, J.I. Kathar sir nangke-apon asong along nanglitum sitame ladak kevang lake mepik alamlo. Lapen ilitum kevangji arni an sitame charjapdun thipthe pulote ilitum asong abang ke, mane itum akhei abang ke lapusi nangvirbompo. Non ilitum ning duk meme, akaprek adim neli pudam tungte, non ladak Jirikindeng along sitame keche aso atum si bang konat ne Nepal pen kevang, ha Bihar pen abang atum si dak longle alak alak bang kachojorlo. Ilitum alongle along masi ilitum kachonam thunang. Non laso ladak angbong along sitame komatne atum ke kenam do long atum ta do tahai pu. Ladak ilitum alongle vek sita ilitum la-an si non abang ke ladak itum Karbi Anglong abang ke kacheplanglo. Lake ilitum aphan kopi apotlo, ilitum along council along nangke-apon asong yapo atum kechokche ajoine si pini arni abang ke ilitum lason chetong nangkoklo. Lasi ilitum jongsi kamatha chelar nelang, kedamtang nangkachongthui atum alongsi dodunbomlang pulote, mo ke non kedobom alongle mata bangsi nangthilappo. Lasi ilitum asar J.I. Kathar lapen ilitum asar Angtong Engti akehai atum sitame arnivang sitame patute pin pen rat aphan ahokpet ahokpet alam abang ke thanbomlo. Lapen kachobei alam kalipin. Lasi pini ahokpet ke-apon ke APHLC asong anchotlo. Athe ilitum council along ke la Sixth Schedule ache-ot thip ponsita itum penang an ke kachingthur avarsai itum longji. Sita council along ke ilitum Sixth Schedule aron ateng, ilitum akhei atum kelong nangji aron ateng, ilitum inglong aso atum kelong nangji aron ateng ke ilitum thangnat ta dak longle. Lasi non abang ke halahai National Party chokchelo, itum methang asong abang cheparengsi, chepahaisi, itum kelong nangji aron an, kureng avarsai pen kechenglok, longle pen kechenglok, itum chelong nangji pulote itum APHLC asong, J.I. Kathar nangke-apon asong abang ke. Aphrangsi abang ke dak pini ilitum det longri khei apharman chesong nang, lak nangne, ansose kengkam chejor nangpo, pangtang nangpo labangso amei, mei charipon mei Hemphu kehai, lapen dak nangkachetongdun ilitum Vothatlangso mate Nijang Karbi Anglong labangso LAC amei along akong chunbang akehai Rongphar asangho, lapen kechenglok dak Amreng Constituency Committee along ameiphu kongchunbang akehai pen kechenglok, asongjapo songjapi kedo-an lapen anparta me apiji sarpo, lapen anpar sitame Hamren a constituency pen mate APHLC asong along non hajong ilitum along jakong mate archar nangkipidun ili kachinghon Ronghang asangho akehai, lapen dak nelitum Socheng constituency pen nangchetongdun APHLC along asongjapo lapen songjapi, lapen anpar sitame dak nelitum ingni raprap, the nokbepo, anokbepi, lapen anpar sitame dak nangchetongdun pi aporun, po aporun, riso nimso, kethe keding, lapen anpar tame aklim angphar kadokave aphan neli ning aklongsi pen the kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Lasi don marli atum, kechengsi alam abangke pini ilitum chepaduk rapraplo pule chemathalonang. Neli nanglitum sitame dak anerlo apor pen nanghongding non ningve kukan nanglitum hem rit asai chi-o tekangkok pen kangchir karang-i chipikok pen dak nanghongding apor nanglitum aphan sitame ili ning aklong pen chorolo. Lason thakthak sitame neli sita hospital along don rap atum keso adak bi tekangkok pen nanglitum along kevangji aphan neli sitame motor abangke 106 ano nangkeveng. Dak nang ako neli ta. Ada chelangding neli ta. Lasi neli sitame nanglitum aphan chetongji aphan nangke la epram nangji ke patsulo neli ta. Dak nangkeleji aphan. Nanglitum pen kachingki longji aphan. Lasi punon punon arnam arni sitame nangpachetongdunlo ilitum. Kopai keme pen dak ilitum kadokave imumang karbong pen ilitum chetheklonglo lapen non chingki longpo. Lasi ilitum kadokave kachepaduk apot, ekhei aphan kachematha apot kadokave elethang aphan le ili ta kephu isi na. Ini kache-oi athai ke avelo ke di? Avelo. Si apor berchet pusitame kopine aphi dokok ajoine si kederlo apot nanglitum sitame ning aklong pen diya po pusi ningthelo. Lasi non itum det longri alam itum chengphit nang. Non Sheikh Sidhu long live! Long live, long live! Sheikh Sidhu long live! Long live, long live! Community long live! Long live, long live! Community long live! Long live, long live! Community long live! Long live, long live! Rat kachesong mangtang nanglo! Pangtang nang, pangtang nang! Rat kachesong mangtang nanglo! Pangtang nang, pangtang nang! Rat kachesong mangtang nanglo! Pangtang nang, pangtang nang! Khei utur pavir nanglo! Pavir nang, pavir nang! Khei utur pavir nanglo! Pavir nang, pavir nang! Khei utur pavir nanglo! Pavir nang, pavir nang! Anton Timung long live! Long live, long live! Anton Timung long live! Long live, long live! Anton Timung pavir nanglo! Pavir nang, pavir nang! Anton Timung pavir nanglo! Pavir nang, pavir nang! Anton Timung pavir nanglo! Pavir nang, pavir nang! Hemprek longle! Netum sangse! Hemprek longle! Netum sangse! Hemprek longle! Netum sangse! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Jai ko bosin lihin pen, asi pan thulo. Dak Amreng constituency arlo lo, Mathadi along. Jasemet dak APHLC Youth Wing ahin pen dak mei pado ponlo, labangso amei along penang rat kechetonglo, ning sampiklo. Lasi jasemet dak rat pen abangke pini kachingki athepi abang lahelo, non ilitum Karbi Anglong arlo nangkachari nangkachalon atum itum aphan, rat aphan kepilulok, rat aphan kethan kepilulok, lapen halapu keklem abangke parlin. Untik rat aphan kachene keholo, non border alam sitame non nangklang, ahoi alam sitame, ahoi along sitame non penang phere mi alam klanglo, itum alongle dunjoi ma koson ma pu alam lahai ning kokchiri alam klanglo sita Tuliram Ronghang angko pen damsi isi ta barbe lang ke mati. Barbe. Lasi pi apotsi barbe detlo. Lasi dak ketheklong abangke amethang akhei aphan cheraikom nangji pulote kaiketa kaphere chekokdok. Sita bang aphan ane kapathe, bang aphan ho-or kipilo pulotangte kachipendak thui cheparoka lasonsi klemji. Lasi kopi komat apharman si nangtum dak Karbi Anglong nangkacharilo. Komat apharman lo. Laheihui alam abangke klangrok titilo. Lasi non la border alam aphuthak sitame Tuliram Ronghang akehai non prapjin pen pini penang angbong pen alangli dak klardak alam ke rat aphan than nangpo la. Rat atum dak me kejang ta ahok ave, an kecho kejun ta ahok ave, doso jo abangke lason abangke keklem abangke lake chokchelo. Lapen anparta me non jasemet alangli la doctorate degree abang charvak tan amat, halapu ke school abangke non kangkirji pu alam ta klang. Sitame laso aphuthak ta alangli ahin pen lamthe isi ta klangklelang. School ansose kapameji pu alam abangke pupe si kangkirji, kopilo lake. Lo kacharli hem kedorde lang. Lo kacharli hem kapame thu nangji ra kenangsot lang. Non kangkirji pu apak si parlin si non ningje thu. Seta laso aphuthak ta non ta lamthe sita avelang. Lasi lapuson asongja ke choklo. Karbi Anglong abangke la inangli Tuliram Ronghang inut an ta choklo. Amethang akhei aphan kacheraikomji aphan lamthe si ningje ahi ason asongja ke la inut an ta choklo. Anpar ke nanglo. Lason la alangli sonson abangke bangphot sok dokok ke lake, akhei si lake non amatsi durdet pulo ke. Lapen kedamtang August 6 arni pusitame dam Muthade arong along domang domang si labang Karbi arong arlo along si lahai hormu nangpanhok puson nangli kopi pu ko lang. Oh, laso aphuthak abang neli puji pu abangke, rat det abangke jasemet non kachini nangji abangke di, kacharvo ke kaiketa rat. Sita latum amethang ning dok ning hang tong charvo ma kali. La kachinisi me. Nangkapacharvo de lake. Kadokave ta chinisi me. Ilitum kedamtang an ko-an ma itum khei khei angbong charvo kadokave kedo-an hedi. Lake itum angbong le ning kachiso kali lake. Itum aphan ning nangpachiso. Laso bikar nangpi do lake. Sorkar pensi bikar lahai nangpi titi. Lasi non amat abangke halapu ilitum Chomang atum le punon, itum Karbi atum le punon, halaso abang non jasemet abang, laso ning keso abangke chibiri tha. Itum jasemet sorkar atum bikar nangkipi, halaso abang non itum tarlip pame nang laso aphuthak abang. Lasi ining kechitong, ining kesotong hedi, labangke menmen supu abangke kalilang. Lasi itum laso aphuthak non pini rat achatai along vanglo, si chingki tekang pamepo, koson kopi pensi laso alam nangkeklangrok ma. Lasi la chinidet aphi si rat athengno ko puthot klardak alam pethanpo. Sitame neli puji pu abangke Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong CEM lo. Pulotangte amethang alongri arlo konatne kopine kanahok dokoklo, konatne kopine suluk sudak dolo putangte vang serak serak nangpo dak. Kopi koson athelo. Vang serak serak si monit atum aphan aning pachetekang nang. Sitame akhei aphan kacheraikomlo pute kaiketa aphi si. Kaiketa aphi si vangji. Rat pen chohang nanglang, vangtha, nangrap pontha, itum ingdoi nanglang. Lale tik vangve. Lahelo a-ot lo. Kedamtang MAC election pusitame Amreng constituency along ke-ongdung Chomang nang vote jokjedet abang pusong so thang. Laso aphuthak abangke neli kachini ateng pulotangte lake Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kapangkre pulo jasemet kelang. Lasi Chomang atum aphan sitame neli ahin pen kachiningri abangke lahelo. Kelang tangte ke pu ke Chomang atum det kelang kachetangte kalilo. Karbi arat atum ta dak ke me tangte, lang tangte, tovar lang tangtelo dak ke. Lason thakthak si Domsuri along ta neli bi kedamtang arjulonglo, Nandita Garlosa, Dima Hasao pen inut a-minister lo, alangli sitame ningjelo Dimasa atum dak Domsuri along ke thangta longdunde pin pusi alangli ahin pen ningrilo. Sitame halaso along ta neli puji abangke Domsuri along ta Dimasa atum det le kelongle kalilo. Me tangte lang tangte ke Karbi atum ta lang tangte me tangtelo dak ta. Lasi halaso abangke itum khei aphan si lason nangkarlen pu abangke laso abang mathathedeji aphan si neli ahin pen chiningrilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet kechokche la kapachingthur asai nangkeklemkle ajoine si monit atum aphan aning pibidet si laso arni ke nangleroklo. Lasi ketheklong kopilo non. Uttar Borbil, Uttar Borbil along ke konatne pen refugee ahem arit alongle phelang kave a-Bongali atum aphansi hadak Uttar Borbil along vanlo. Don 450. Dei, ha konatne pensi kevan. Seta halaso arong Uttar Borbil alongsi pini abangke dak petrol pump lone, tovar ta kimi dolo, solar light ta dolo. Do-etlo daksi. Kachingthur asai ke daksi klem amlaplo. Sitame dak Karbi longri ahemphu atum, so Karbi aso atum, tribal aso atum, ha iphi iphu selet pen kedo atum ke pini arni anta metangte langtangte kopilo lake. Ha konatne pen kevang keche kebe atum arong abangke dak me do lang do kadokave dak longpet. Seta itum abangke non anta longlelang. Pi apotlo lake? Kachari atum kechokche kelele ajoine si laso arni ke pini arni ke nangleroklo. Lasi dak Chomang atum det detlo. Dak Karbi arat atum sitame kaningje neli arjulonglo. Ne border alam aphuthak lapen tovar me lang jongsi nangklem pipe, nangselam pipe pulotangte netum ke vote pipelo pu ningjelo ke dei. Karbi arat ta ningjelo. Pi apotsi ningje nangkoklo? Athema pini le vote pidun ta, penap le vote pidun ta, mo penapdik le vote pidun ta kai ateng thang kachelar ta ave. Laso ajoine si dak arat atum ke aning ke bopdetlo. Laso sorkar aphan, so sorkar aphan ta ining chethedun ta, itum cherapdun ta thang ale ave pu laso aning ke bopsi dokoklo. Komatlo aning pabop ke? Lake kachari atumlo lake. Laso a-Jirikindeng pen ha lapu Phelangpi laso kevang atovar ta non anta klem kelang. Neli ha bihek pen non thedung an ningkan 30 neli arta kechoklo ta laso atovar non anta kai ateng lang, chelarle lang. Komatlo chokche kente lake? Ha lapu Narendra Modi kevangji aphan, Narendra Modi dak Prime Minister kevangji aphan ke lake minute 30, minute 30 elomso lam kaningje tekang aphansi hidi alongsi tovar selamdet. Black topping ya selam dei. Black topping. Minute 30 lam kaningjeji aphan cholo lake. Tovar abangke black topping si selam hidi ajo. Non abang sai ta tiki ne, sok ta un-e, hai ta bai un-e halaso adim along. Setame dak kopu-an ne Amreng ahomosti along ko-an ne arat kedo. Han chojor atum do, theng chojor atum do, ko-an ne kachelat ning kacharli atum do. Setame dak ke ningkan 30 40 ta tovar selam un-e lang. Hadak la Prime Minister inutvet akeng pen kedamji aphansi dak black topping tovar selam. Ko-an achekenglo la, ko-an kechoklo la. Laheihui lam ningjangji me. Lasi kachari kachalon atum kechokche ajoine si laso arni ke nangle nangroklo pusi neli ahin pen abangke, dak aphan te tusong ahin pen kipupo. Chok ma?